Questo è il dotello tv Tutto quello che ha detto si sente Beh faccio la partita Che ha fatto? Hai caduto? Ci sono rimasti i pezzi dell'altra parte Quanti due le pezzi Eh no, è tirato troppo presto Eh no, è tirato troppo presto E se ci avevo pure il cuirino Andava a fare pure il cuirino E se ci avevo pure il cuirino Andava a fare pure il cuirino Un solo grido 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 Grido Il grido lo sai che è Si E paura Hai con le mani so' forti Ecco perchè da fare sempre cosi Ecco perchè da fare sempre cosi E buu bravissimo Danilo, stupendo Danilo, stupendo! Grazie! guarda, è la giacchetta di soli di che? di che? oh ripeto questa no io l'ho ripreso già già l'ho ripreso ciao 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 Grazie. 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 Grazie.